Cerita Samudaya Harmoni Semesta Raya, kaceritayang Raja Kerajaan Mertapura ngruruh putra mahkota sane sampun suwe ilang. Raja Mertapura raris nitahang Patih Anom antuk ngruruh putra mahkota Ida sane maparab Raden Jaya Prawira. Ring padukuhan Patih Anom manggih truna antuk samian angga Ida matatu kacacak olih Patih Agung. Patih Anom raris manggih permata manik wilis ring angga sarira truna inucap. Patih Anom ngajantenang yening truna inucap Raden Jaya Prawira, antuk selanturnyane kairing nuju istana. Sang Raja taler mastikayang truna inucap putran mahkotan Ida, mawinan madue permata manik wilis sane pinaka pusaka tetamian Kerajaan Mertapura. Sang Raja selanturnyane nyiagayang upacara antuk ngadegang Raden Jaya Prawira dados raja. Raden Jaya Prawira salami maurip ring padukuhan maderbe parilaksana sane luih, saha raket manyama braya tur urati ring palemahan. Apa yang dipentaskan di PKB tentunya berkaitan dengan tema PKB. Tema PKB Jagat Kerti kadi sapunika. Nah, tentunya sumber lakon yang digunakan dan juga pesan-pesan yang ingin disampaikan tentunya tidak jauh dari hal itu kadi sapunika. Nah, kalau tiang di Kota Denpasar coba menggunakan sebuah cerita nih, cerita apa namanya, seorang yang katakanlah seorang yang menjadi raja itu, mereka harus dekat dulu dengan apa namanya, dengan lingkungannya, baik dengan manusianya, kemudian juga dengan alam dan apa yang ada di alam. Nah, sehingga apa yang dirasakan oleh alam, apa yang dirasakan oleh masyarakat secara umum, nah, mereka dapat aplikasikan dalam apa, ketika dia menjadi seorang raja. Bahwa kalau kita ingin mewujudkan Jagat Kerti, satu hal yang harus kita lakukan adalah kita harus merawat alam. Kita harus berinteraksi dengan alam, kita harus merawat alam, karena apapun alasannya, manusia hidup itu kalau tanpa alam, tanpa lingkungan sekitarnya, manusia itu tidak akan, apa namanya, menemukan kebahagiaan. Sesolahan inucap kasanggra becik olih penonton kantos ngusekin genah. Seka Drama Gong Catur Semaya kanti nedunang 15 miwah 30 diri penabuh, antuk muatang galah 4 bulan latihan. Patut kauningin, kalih warsane lintang, Duta Kota Denpasar kategori Drama Gong, nguliang Jayantika Pertama antuk ngunggahang murda Swasta Setahun di Bedahulu. Indrawan, Bali TV. Pamiarsa, Wimbakara Bleganjur Remaja ring rahina kaping kalih nyuguhang pat kabupaten, inggih punika Duta Kabupaten Karangasem, Gianyar, Klungkung, saha Bangli. Wimbakara inucap taler kasaksiang langsung Gubernur Bali, Wayan Koster. Wimbakara Bleganjur yakti-yakti ngedautin manah krama, utamannyane sane oneng ring seni Bali. Kacihnayang salami kalih rahina, pamargin lomba Bleganjur PKB ring Taman Budaya Bali, penonton setata ngusekin kantos nenten polih genah ring panggung terbuka Ardha Candra, sane ngawinang wantah sida ngaksiang nglintangin Videotron ring ajeng genah ngranjing Ardha Candra. Pinaka sesolahan kapertama, Wimbakara Bleganjur inggih punika saking Duta Kabupaten Karangasem, kaangganin seka Bleganjur Baladatu, Banjar Dinas Delod Yekawan, Desa Tilibeng, Kecamatan Sidemen antuk sesolahan sane mamurda Bulak Kembar, sane nyeritayang indik payudan Jenana Manik Angkeran sareng Ida Pedandi Sakti Telaga ring Banyu Campah, kantos namiang wit ning toya kembar, mabinayan rupa ring takup agungnyane Telaga Talang. Cerita inucap sane nuldulin embasnyane gending Bleganjur, antuk olah musikal miwah vokal. Selanturnyane sesolahan kaping kalih saking Duta Kabupaten Gianyar olih seka Gong Yowana Giri Puspa, Banjar Kedisan Kaja, Desa Kedisan, Kecamatan Tegalalang, sane mamurda Paksa Ningkang. Sane nyeritayang indik pamargan I Gusti Kacang Paos sane nilarin Keraton Gelgel nuju Sunyeng, sane dados inspirasi embasnyane gending Bleganjur mamurda Paksa Ningkang. Paksa utawi paksya, artosnyane paksi, ningkang rauh saking kalih kruna sane mateges suci nirmala, raris ningkang mateges orang pertama. Dadosnyane paksa ningkang manusa sane pinih kapertama rauh ring genah bukit sane nangiang akeh paksi, madasar manah suci nirmala. Tetuek sane lianan mawinan I Gusti Kacang Paos, sane sadurungnyane jenek ring Desa Kebon raris malancaran nuju alas sane mawasta Kedisan. Makecok irika wantah nglimbakang tempo sane kaolah antuk musikal, dados cihna pamargan ring masane lintang, sane kaunggahang nglintangin Bleganjur Paksa Ningkang. Selanturnyané sesolahan Duta Kabupaten Klungkung olih seka baleganjur Cerik Mangan Gigis, Banjar Kelodan, Désa Nyalian, Kecamatan Banjarangkan. Baleganjur puniki mamurda Tadah Uwug, sané nyritayang indik désa padésa sané peteng tanpa sunar tur lawat, sapamargan Dang Hyang Dwijendra miwah Sang Hyang Panca Aksara, antuk nibakang toya suci sané matemahan Pancaka Tirta mawasta Tadah Uwug. Tadah artosnyané séda utawi peleburan, uwug artosnyané cerukan. Pancaka Tirta Tadah Uwug nénten wantah toya pancoran ring kepatihan, nanging taler anggén nglebur sakancan dasa mala. Pamargan ring panglukatan Hyang Panca Durga kantos embasnyané Tadah Uwug kaunggahang ring sesolahan baleganjur. Sesolahan pinih untat saking Duta Kabupaten Bangli, kaangganin komunitas seni Pajenengan Agung, Banjar Jehem Kaja, Désa Jehem, Kecamatan Tembuku mamurda Napak Sidi. Sané nyritayang krama saking wewidangan sisi kauh Bangli, inggih punika Désa Sara Sedé, Manik Tawang, Basang Ambu, Manukaya saha Karanjangan sané masuaka majeng Raja Bangli. Raris Raja Bangli Anak Agung Anom Rai raris nadosang nagingin désa kosong ring sisi kauh Tukad Melangit, inggih punika Désa Sidemdem. Raja mapiteket mangda sadurung kaanggén genah jenek, mangda kawangun pondasi mawinan désa irika tenget. Antuk paica saking Hyang Sinuhun, raris désa inucap kagentosin, dados Désa Jehem, sané selanturnyané kawangun pura penataran, madaging pura panyawangan, tur ngamargiang upacara kairing baris dem. Bantang tetamian leluhur ring sesolahan inucap, mangda ring sajeroning ngawitin pamargi, patut madasar saking Tri Hita Karana, ring spiritual sané kukuh. Ring kala inucap taler rauh Gubernur Koster antuk ngaksiang langsung wimbakara baleganjur ring panggung terbuka Ardha Candra taler nyapatin para penonton. Indrawan, Bali TV. Indiké kebiaran Kabupaten Buleleng. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, style, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggén sampian busung matulang lindung wastané dengan bebayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun dadi pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil itu. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Pamiarsa, kekebiaran pinaka pentas seni ring eedan Pesta Kesenian Bali, silih tunggilnyane rauh saking Duta Kabupaten Buleleng. Kekebiaran Duta Kabupaten Buleleng ring kala inucap nyolahang tari tradisi miwah drama tari sane nyangkupin gending, tabuh, gerak, tari saha palawakyane sane nyritayang indik kaluihan pesisi Buleleng. Pinaka sesolahan kapertama, kekebiaran Duta Kabupaten Buleleng sane kaangganin Sanggar Lila Kumara Desa Busungbiu, Kecamatan Busungbiu, nyuguhang tarian Magrumbungan. Tari Magrumbungan pinaka sesolahan tradisional khas Buleleng, sane nyritayang indik petani sane ngarep sawah, nganggen sampi, Sesolahan inucap embas pinaka cihna rasa panyuksmaning manah krama, sajeroning asil panén sané ageng. Tari Magrungbungan taler naenin kapentasang kapertama ring Pesta Kesenian Bali ring warsa 1985. Selanturnyané, tari Kekeling pinaka sesolahan tradisi sané ngunggahang piteket perjuangan miwah pasikian nglintangin cerita kedis cenik sané nglawan kedis ageng mawasta Kekeling. Pinaka pamungkas, raris kasolahang drama musikal Luh Sri Sunari, pinaka panugrahan Dewi Laksmi, sané taler nyritayang indik kaluihan pasisi Buléléng saha kauripan petani ring Buléléng. Yang Buleleng Barat menampilkan karya kekebyahran yang bagaimana kekebyahran itu ikon dari Buleleng. Kekebyahran adalah karya-karya kekebyahran, yaitu karya legenda seniman-seniman kita yang telah mendahului kita, leluhur kita, kita pentaskan di sini. Contohnya, tari Magrungbungan itu diciptakan oleh Bapak Ketut Kartika dan almarhum Pak Nyoman Durpa dari tahun 1985 dan sampai sekarang tetap eksistensinya berlangsung. Dan yang kedua, tari kekebyahran Kekelik. Jadi demikian juga tarian ini diciptakan awalnya oleh Bapak almarhum Nyoman Durpa dan beliau memerintahkan saya untuk menata kembali tahun 2013. Dan terakhir tentunya kami dari seniman muda Buleleng di samping menjaga, melestarikan karya-karya leluhur kita, tentunya kita wajib berinovasi. Yang karya terakhir yaitu tari drama musikal, itu tari Luh Sri Sunari. Jadi menceritakan di mana alam dari Buleleng Barat, sawah-sawah yang membentang luas, indahnya luar biasa. Spirit tur piteket sané kauripang nglintangin pentas seni kasuguhang olih Duta Kabupaten Buleleng, dahat karasayang olih krama sané rauh antuk ngaksiang. Energik para penari miwah totalitas ring sajeroning nyolahang hasil karya seni kekebyahran, taler molihang apresiasi penonton. Tios menghibur, majeng penonton sané rauh saking Kabupaten Buleleng, kekebyahran khas Buleleng taler ngubatin rindu ring kauripan ritatkala alit ring genah palekadan. Aduh, seneng banget, apalagi anak saya yang tampil. Aduh, bangga banget jadinya. Seru banget. Ya, akan terus anak-anak saya akan terus ikut mengikutinya. Orang Buleleng ya, saya juga dulu masih kecil suka nari gitu ya, waktu saya SD. Jadi saya teringat masih kecil bagaimana pergaulan kami di desa, berkumpul sama anak-anak yang lain. "Ayo kita nari yuk sama Pak Guru ini narinya," gitu kan. Jadi teringat kan, wah ini bagus gitu lah, bagus. Saya teringat masa lalu yang belum ada gadget, dan sekarang pun masih tetap ternyata gitu ya. Di balik perkembangan yang sangat maju, namun Juliana, Bali TV. Indik wimbakara Taman Penasar. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan. Ratu Penatih, apa kénten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pengayah, pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Pamiarsa, ring galah ungkuran kesenian Taman Penasar sayan rered kamanahang olih para yowanané. Punika mawinan muatang wimbakara sakadi sané kalaksanayang ring Pesta Kesenian Bali kaping 47. Taman Penasar pinaka kesenian sané ngabungang sawatara baga sakadi tembang pupuh, paneges, panektek, pabligbagan, saha swaran musik geguntangan. Punika mawinan muatang kalaksanayang wimbakara ring sajeroning nglestariang kesenian Taman Penasar. Manut pembina tembang I Nyoman Wija Widastra, lomba Taman Penasar kabuatang pisan ring PKB, mawinan madaging tetuek tur pangruhan sastra agama sané dahat mautama majeng umat. Sebetulnya begini, kalau dari tiang, Taman Penasar niki, tiang dulu mengucapkan terima kasih sekali kepada dinas terkait atau umpamanya termasuk Dinas Kebudayaan karena sudah menampilkan Taman Penasar ini, karena Taman Penasar ini boleh dikatakan membawa misi-misi agama atau isi-isi agama itu semua. Apa yang dimaksud dengan Taman Penasar? Taman itu kan tempatnya bunga. Bunga itu adalah sekar, sekar alit, sekar madya, sekar agung, dan sekar ari. Juga dan penasar itu artinya penyampaian mengenai sasaran. Dari sekar-sekar alit, sekar madya, sekar agung, sekar ari itu tembang-tembang itu semua yang mengandung isi-isi agama itu kita sampaikan kepada masyarakat untuk mengenai sasaran dengan keindahan tabuh, vokal, dan tutur-tutur yang terkait sor singgih basa dan yang lainnya. Kalau untuk itu saya minta ini harus dilanjutkan karena ini memancing generasi muda untuk maunya belajar isi-isi sastra melalui tembang-tembang itu. Kalau istilah sekarang kan melajah sambil magending. Nah, gitu tuh. Punika mawinan paikatan dané ngaptiang mangda lomba Taman Penasar puniki sida kalanturang kantos ring galah pungkuran. Tios nudulin manah yowanané mangdané sida mlajahin tur ngresepang daging sastra nglintangin tembang. Asapunika taler ring Taman Penasar puniki madaging sor singgih basa. Andika, Bali TV. Indik Blaya khas Buleleng, orti punika jagi katur malih ajebos. Luh, Luh. Wah, Nyai bengong lén. Oh, aké ngerti, bé. Amun seorang perempuan, seorang istri melamun, isi dompetnya pasti KTP rogén. Beli, awaké hanya belajar lebih tenang menikmati hidup dengan proses tanpa harus protes. Loh, hidup itu adalah sebuah perjalanan, bukan perbandingan. Maka jangan pernah kamu bandingkan prosesmu dengan orang lain, karena kita berdiri di bumi yang sama dengan takdir yang berbeda. Oh, ené betakdir awaké ngantén jak beli, sing ya proses tapi stres. Wah, mula aku, Nyai. Ada ya, Nyai. Ah, ené pijetang lu. Sakit hati awak-awaké. Apa? Mapijat kéto? Oh, mapijat. Bawayan cai di ruhé matajén matuakan. Jani subané gelem kéné awaké né makatang lo, awaké né makatang. Awaké sing kodag, awaké sing ngidang awak kenjang, sing ngidang mijat. Loh, beli pergi karena tugas, pulang demi beras. Lelah itu wajar, tapi menyerah bukanlah jalan keluar. Semengan koné ngopi, koné ngamah, awaké né ceramah, jadi kayak presiden. Cuma sebelah lagi sih, kita awaké. Né kéné, bé. Kéné-kéné né awaké makatang, awaké bé majati ngencanang dongkang ené. Oh, kadén timpalné jani makatang. Ngajak bé sai-sai di rurungé wayan. Ini, ayo kemén jalan pijetannya né lo. Né sing ya pijetan awaké jaan, Bli. Lengisé ané jaan. Wah, sing lagi tinian ané ngorek tempe semangat aja kangon. Melang saya beli ngomong, né madan minyak ganapati. Aduh, sudah lo, besengken beli lo. Memelan né. Memelan, jangan ngerti khasiat lengisé. Apa nih khasiat lengisé lo? Coba tinggalin. Né, né di HP né nak ada, Bli. Nak liu khasiatné né, beli gati nak nganggon. Minyak ganapati adané, Bli. Meringankan apa adané né? Kaki terkilir, keseleo, rematik, pegal linu, pilek, kesemutan, bangkiang sakit, pokoknya magenep khasiatné né. Nih, panaké ja. Engké sing nakonang panaké, awaké sing ketakonang. Jani awaké bé sehat. Jani awaké. pijitan Nyai di kamar ini. Méh, apa sing nyak? Sing nyak, Nyai. Oké, beseger kakak lain, Nyai. Oh, beli. Oh. Baik. Jaga baliné, jaga duéné, mangda enteg, setata ajeg, moksatang jagat kita, jaga baliné. Sulinggih, pemangku, pasraman tetap mengusahakan pendidikan moral. Budi pekerti nggih. Suka wibawa tan kawawa dening pejah, graha astra, graha stri, nah, ngeten ya. Anékatwa ékatwa swalaksana Batara. Jadi alam niki, saisining jagat niki sami kasusup olih Ida Sang Hyang Widi. Siwa bumi, ring bumi niki wénten Betara niki. Sang raga ngaé macaru kan ngidupang pretiwi, di Bali buana bumi maurip niki. Pamiarsa, yadiastun akéh ajengan anyar, tipat bayak kantun dangan pisan kapanggih ring selantang margi utawi pasar ring Kabupaten Buleleng. Antuk pangarga sané murah, pembeli sampun sida ngrasayang ajengan inucap. Tipat blayak ketahnyané kadol ring galah semeng, majanten pembeli pacang akéh rauh matumbasan, mapangarga 5.000 rupiah. Tipat blayak sampun madaging sayur urap, kacang, besisit, kerupuk siap, miwah kuah kentel. Silih tunggil pedagang blayak ring Jalan Ahmad Yani, Singaraja, Madé Sidiarta maosang, sampun madolan blayak daweg panglalah Covid-19. Sadurungnyané ibunnyané sané madagang blayak rauh mangkin sampun kalimbakang olih ipun tur madué pat cabang. Kalau di sini ada bubur, bubur sayur, bubur Bali itu, Mbak. Ciri khasnya sih kita pakai bubur kuning, terus yang lagi. Itu sehari kira-kira buka dari jam berapa sampai jam berapa sudah habis? Kalau kita startnya bukanya dari jam 6 sampai jam 9, Kak. Itu habis 20 kilo itu? Ya, astungkara habis. Oke. Kalau omsetnya per hari, boleh tahu berapa ini, Bli? Kalau omsetnya ya cukup lah untuk makan, kok. Silih tunggil pangunjung Ibu Désak maosang, sampun sering numbas blayak, tios rasannyané jaen blayak taler pinaka ajengan demenan ipun. Ya, orang terdekat, Bu, saya tahu. Tapi dari segi rasa seperti apa? Enak. Oke. Biasanya berapa porsi, Bu, belinya? Satu aja, orang saya senang. Saya aja yang senang. Majeng krama sané jagi numbas tipat blayak, mangdané digelis ka ajeng santukan ajengan puniki nénten dados sué kagenahang. Yasri Yuli, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wenginé mangkin. Ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Dada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dané saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.